Пандемия кэмигэр аан дойду үрдүнэн харах ыарыыта бастакы миэстэҕэ таҕыста диэн исписэлиистэр этэллэр. Быраастар икки сааһыгар диэри оҕоҕо телефону көрдөрбөттөрүгэр ыҥыраллар. Оттон алын сүһүөх кылаас оҕолоро күҥҥэ биир чаас, улахан кылаас оҕолоро күҥҥэ үс чаас сынньана-сынньана көрүөхтээхтэр. Хомойуох иһин, бу сүбэлэр тутуһуллубакка, көрөрө мөлтөөбүт оҕо ахсаана биллэ-эбиллэ турар. Харах мөлтөөтөҕүнэ бэйэтэ оһон хаалбат, хайаан да бырааска көрдөрөн эмтэниини ааһыахтаах. У нас сейчас недавно прошел медосмотр. Мы посмотрели третьеклассников. Из 100 человек 45 детей с пониженным зрением. 45. Это получается половина. Это третьеклассники только. А в старших классах еще больше процент. Раньше у нас в основном было подростки с пониженным зрением. Сейчас уже вот с младших классов начались. Лечение у нас миопии в основном бывает это очковая коррекция, лекарственная, ну и в крайнем случае, там, ну, хирургическая это только в крайнем случае. У взрослых после 18 лет лазерная коррекция. Ну вот родители еще тоже бывает, очки не хотят носить, потому что, говорят, хуже будет. Хуже не будет. Если наоборот очки не носить, это будет хуже. Кистэл буолбатах, оҕо үөрэҕин таһынан өссө араас YouTube каналлары көрөр, оонньуулары хачайдаан үлүһүйэн туран оонньуур. Маныаха төрөөбүт төрүт тылын умнуу, сатаан саҥарбат буолуу учууталлары, төрөппүттэри дьиксиннэрэр. Кэпсээннэрбитин ааҕарбыта билбэт тылларбыт наһаа элбэхтэр. Быһаараа тыыгын оҕо өйдөөбөт. Нууччалыы ол тылы эттэххинэ, аны оҕо түргэн баайдык өйдүүр. Ол аата биһи тугу кэпсиири ити кэпсиир биһиги сахалыы бэйэбит төрөөбүт тылбытын умнан эрэрбитин. Сайыҥҥы кэмҥэ үс ыйгыттан хаамай баҕарарым диэн ийэ, аҕа оҕотун кытта тэҥҥэ ааҕар эрэ. Уонна суох. Үчүгэй баайы кыракый кэпсээннэри булуохха наада, уонна онтон кыраттан саҕалыахха наада. Улахан баай кинигэни эбэтэр кэпсээни биэрэн баран, аах диэтэххинэ иһин бир оҕо аахпат. Мантан сайын төрөппүттэр оҕо телефону көрөрүн хонтуруоллаан уонна кытаатан сахалыы кэпсэтэ-ипсэтэ сылдьыҥ диэн исписэлиистэр сүбэлэрин тиэрдэллэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.